Half 3 when I called you up, said I need you now cause I'm losing patience. By 4 you were knocking on my door. I said love is a two-way road, you don't care no more, am I going crazy? Needed you just to help forget it all. And it was easy, you put the records on to replay, dance to replay. 지금 즐겁습니까? 안 즐겁다. Don't need the weekend, we don't wait until the evening. We don't need to find a reason to turn it up and sing along. Cause that's what friends are for. 안에 있는 고기가 정말 좋은 고기예요. Don't need the weekend, we don't wait until the evening. We don't need to find a reason to turn it up and sing along. Cause that's what friends are for. 자, 형님한테 캠핑이란? 새로운 도전. 즐거웠던 너무 것 같아요. 아, 즐거웠어요? 우리가 같이 했던 첫 그거기 때문에 너무 좋다는 거. That's what friends are for. 개편도 돈이 없어서 보니까 진짜 건강할 때다. 하나, 둘, 셋. 아, 빨리 잡아라, 빨리. 이제부터 앞으로 모을 때는 집게를 쫙
오늘 이제 마지막 아닌데 하나 더 남아 있는데. 네, 뭐 마지막 캠프 파이어입니다. 뭐 해바라기의 사랑으로는 안 부를 거예요. 여기서 둘이 계속 입구에 달릴 것 같아. 이런 김치 오랜만에 봐. 그래서 몇년 있는 거? 2년? 2년? 자꾸 뭔가 특별해. 되게 공손하게 마시네요. 뜨겁다 야. 감사합니다. 잠시 한번 가지 말고 국물 딱 해야지. 땡또 먹어보겠습니다. 이게 부산 오뎅이라. 너 동네 파는 오뎅이 어떻게? 나봉. 3일째입니다. 날씨 엄청 맑아요. 하늘 파랗고. 그런 얘기 할 때 촌스러워. 재료를 아끼지 않습니다. 네. 구독하겠습니다.